Kitab Mukhtasar Sahih Bukhari yang disusun oleh Imam Az-Zabidi rahimahullah, nafa'ana bihi bi ulumihi fid darain, amin Allahumma amin. Muka surat ke-37. Bab ke-16. Bab man ajabal futya bi isyarati ra'si wal yadi. Bab ke-16, memberikan sebuah keputusan agama dengan isyarat atau anggukan. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala yuqbadul ilmu wa yazharul jahlu wal fitanu wa yakthurul harju. Qila ya Rasulullah wa mal harju? Qala hakadha biyadihi faharrafaha ka'annahu yuridul qatla. Diriwayatkan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, ilmu agama akan diambil dengan meninggalnya para ulama. Ketidaktahuan dalam agama dan al-fitan, yakni berbagai fitnah akan muncul, dan harj bermaharajalela. Ada seorang yang bertanya, apakah harj itu ya Rasulullah? Nabi SAW menunjukkan dengan isyarat tangan yang bererti pembunuhan. Gerak. An Asma binti Abi Bakr radhiyallahu anhuma qalat ataitu Aisyah radhiyallahu anha wa hiya tusalli faqultu ma sya'nun nasi fa asharat ila as-sama' fa idha an-nasu qiyamun fa qalat subhanallah. Qultu ayatun fa asharat bi ra'siha ay na'am. فقمت حتى علاني الغشي فجعلت أصب على رأس الماء فحمد الله عز وجل النبي صلى الله عليه وآله وسلم واثنى عليه ثم قال ما من شيء لم أكن أريده إلا رأيته في مقامي هذا حتى الجنة والنار فأوحي إلي أنكم تفتنون في قبوركم مثل أو قريبا من فتنة المسيح الدجال يقال ما علمك بهذا الرجل فأما المؤمن أو الموقن فيقول هو محمد هو رسول الله جاءنا بالبينات والهدى فأجبناه واتبعناه هو محمد ثلاثا فيقال نم صالحا قد علمنا إن كنت لموقنا به وأما المنافق أو المرتاب فيقول لا أدري سمعت الناس يقولون شيئا فقلته. Diriwayatkan dari Asma binti Abu Bakar radhiyallahu anhuma, aku menemui Aisyah radhiyallahu anha ketika sedang solat dan berkata kepadanya, apa yang terjadi pada mereka? Ia menunjuk ke langit. Aku melihat masjid dan melihat orang-orang sedang solat. Aisyah radhiyallahu anha berkata, subhanallah. Aku berkata kepadanya, apakah itu sebuah isyarat? Ia menganggukkan kepalanya yang bererti ya. Aku pun kemudian berdiri untuk solat gerhana hingga aku nyaris pingsan dan tak lama kemudian air dituangkan ke atas kepalaku. Setelah solat, Nabi Muhammad SAW berdoa dan mengagungkan Allah Subhanahu Wa Taala dan kemudian berkata, baru saja di tempat ini aku melihat apa yang belum pernah kulihat sebelumnya, seperti halnya syurga dan neraka. Tidak ada keraguan telah diwahyukan kepadaku bahawa kalian akan berhadapan dengan fitnah kubur, dan fitnah ini akan seperti fitnah Masih Dajjal atau mirip dengan itu. Perawi tidak begitu yakin kalimat apa yang digunakan Asma radhiyallahu anha. Kalian akan ditanya, apa yang engkau ketahui tentang pria ini, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Adapun seorang mukmin akan menjawab, dia adalah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah yang datang kepada kami dengan bukti dan petunjuk yang nyata, dan kami menerima seruannya dan menjadi pengikutnya. Dan dia adalah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu dia akan mengulanginya 3 kali. Kemudian para malaikat akan berkata kepadanya, tidurlah dengan damai kerana kami tahu kamu seorang mukmin. Dan adapun seorang munafik atau orang yang meragukan akan menjawab, aku tidak tahu atau aku ragu, tetapi orang-orang mengatakannya demikian, jadi ku katakan saja hal yang sama. Bismillahirrahmanirrahim. نوينا التعلم والتعليم تذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. Hadis diriwayatkan oleh Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkenaan dengan masalah beberapa perkara, walaupun tajuk yang diletakkan oleh Imam Al-Bukhari adalah berkenaan dengan menjawab fatwa dengan isyarat, baik itu dengan tangan ataupun dengan kepala, iaitu menganggukkan.
Abu Hurairah adalah salah seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang amat concern kepada ilmu sehingga banyak menghabiskan masa dan waktu beliau untuk menunggu di belakang atau di masjid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ingin mendengar dan melihat apa yang diucapkan oleh Rasulullah atau apa yang dibuat oleh Rasulullah, dengan tujuan untuk mendapatkan ilmu daripada ucapan Rasulullah dan untuk mendapatkan ilmu daripada perbuatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena demikian, beliau adalah termasuk daripada sahabat yang paling banyak meriwayatkan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau sendiri yang menceritakan ketika ditanya bagaimana kamu banyak meriwayatkan hadis sementara engkau adalah orang yang memeluk kepada agama Islam, yakni lebih kurang 4 atau 5 tahun sebelum wafatnya Rasulullah, berbandingkan kepada sahabat-sahabat Nabi yang lebih awal beriman kepada Rasulullah, tidak banyak meriwayatkan hadis seperti mana Sayyidina Abu Hurairah yang hanya 4 atau 5 tahun bersama dengan Rasulullah, akan tetapi mencecah hadisnya lebih daripada 5.000 hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu warḍah. Beliau mengatakan, ketika kamu sibuk dengan urusan keduniaan kamu, yakni bekerja mencari nafkah, aku terpaksa untuk menahan lapar dan juga haus di masjid untuk menunggu Rasulullah keluar sehingga aku tengok apa Nabi ucap, apa Nabi buat. Daripada situ aku mendapatkan ilmu daripada ucapan dan juga perbuatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sementara kamu sibuk dengan urusan pekerjaan dan keduniaan kamu. Ini adalah pengorbanan daripada Sayyidina Abu Hurairah untuk mendapatkan ilmu daripada Rasulullah. Lebih-lebih lagi beliau adalah orang yang pernah mendapatkan doa daripada Nabi SAW untuk menghafal ilmu dan tidak lupa. Dalam majlis baginda Rasulullah mengatakan, siapa yang mahu didoakan untuk mendapatkan banyak hafazan dan juga tidak lupa, maka Abu Hurairah membentangkan kainnya atau selendangnya, maka didoakan oleh Nabi SAW. Lalu kemudian diambil oleh Abu Hurairah. Lepas itu ada orang lain datang, ya Rasulullah, aku nak juga. Kata baginda Rasulullah, "Qad sabagaka al-ghulamud Dausi." Telah mendahului kamu budak daripada Ad-Daus. Yakni siapa? Abu Hurairah itu sendiri. Dah sejuk dah, orang kata. Tawaran itu awalnya datang daripada Rasulullah, siapa yang cepat dapat, yang lambat khalas tak dapat dah. Kata baginda Rasulullah, sabagaka ghulam Ad-Dausi, yakni Abu Hurairah mendahului. Oleh sebab itu beliau termasuk daripada orang yang paling banyak meriwayatkan dan juga hafazannya adalah banyak daripada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga beliau pernah berkata, aku mendapatkan ilmu daripada Rasulullah 2. Yang satu aku dah agihkan, bagikan, sebarkan. Yang satu lagi kalau aku beritahu akan dipotong aku punya leher ini. Yakni luasnya ilmu, dalamnya ilmu yang ada kepada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu warḍah. Hadis ini diriwayatkan oleh Abu Hurairah berkenaan dengan masalah ilmu juga. Katanya, yuqbadul ilmu akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya ingat dalam kelas yang lalu saya perbahaskan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala berjanji untuk tidak mencabut ilmu yang sudah diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan itu adalah merupakan satu pemberian yang teramat berharga diberikan oleh Allah kepada manusia. Berharganya ilmu ini yang menjadi penyelamat dan menjadi modal dan juga menjadi pembimbing dan juga menjadi satu perkara yang setiap orang tak boleh tidak dengan ilmu. Contohnya atau bukti yang jelas menunjukkan bagaimana pentingnya ilmu dan tak boleh orang tak punya ilmu adalah bekal yang Allah berikan kepada Nabi Adam untuk turun ke muka bumi ini adalah dibekalkan oleh Allah Subhanahu wa taala ilmu. Bila mana harta merupakan bekal utama akan diberikan kepada Nabi Adam. Bila mana skill yang paling utama akan diberikan oleh Allah kepada Nabi Adam. Tapi Allah hanya memberikan kepada Nabi Adam ilmu, bahwasanya itu adalah tidak boleh tidak kepada manusia mesti berilmu. Apa natijah kalau ilmu itu tidak ada? Akan disebutkan oleh Nabi SAW. Kalau orang tidak punya ilmu, apa yang akan berlaku? Fitnah yang luar biasa.
Baginda Rasulullah bersabda, innallaha la yantazi'ul ilma intiza'an. Baginda Allah Subhanahu wa taala tidak akan mencabut ilmu setelah Allah turunkan ilmu. La yantazi'. Yantazi' itu maksudnya mencabut. Ilmu yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala yang begitu luas dan juga tidak boleh untuk dibatasi oleh seseorang. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Di atas setiap orang yang berilmu ada yang lebih berilmu. Tak boleh dibatasi kepada seorang. Kalau mengatakan saya yang paling pakar dalam ilmu, yang lebih afdal daripada kita pernah berkata, kalau tak ada orang lebih berilmu daripada dia, ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi Musa ditanya oleh Allah, ditanya oleh kaumnya, wahai Musa, adakah di atas muka bumi ini orang yang lebih alim daripada engkau? Kata Nabi Musa, tak ada. Yani aku yang paling berilmu. Memang beliau berilmu. Nabi, Rasul, Ulul Azmi, Kalimullah. Apa kurangnya gelaran Nabi Musa waktu itu? Tapi oleh kerana ilmu itu adalah amat luas dan tidak mempunyai sempadan, maka tak boleh dibatasi kepada seorang. Maka Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kepada Nabi Musa, di sana ada orang yang berilmu, yang ada ilmu yang tidak dimiliki oleh engkau. Siapa itu? Nabi Khidir alaihi salam. Nabi Musa pergi duk cari kepada Nabi Khidir untuk belajar ilmu yang ada kepada Nabi Khidir. Tak ada orang yang boleh membatasi ilmu hanya kepada seorang saja ataupun kepada kelompok sahaja. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Di atas setiap orang berilmu ada yang lebih berilmu. Wa hakadha kata Imam Al-Mutanabbi, Syekh Al-Mutanabbi, seorang penyair. Dia mengatakan, idza alimta syai'an faqad ghaba anka asja'u. Kalau kamu baru tahu satu benda, lagi banyak benda yang kamu tak tahu. Artinya kalau banyak benda yang kita tak tahu, macam mana kita nak katakan kita dah banyak tahu? Fahimtum? Walihada ilmu itu tidak mempunyai sempadan. Oleh kerana luasnya ilmu ini diagihkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada makhluknya, sehingga didapati fulan pakar dalam ilmu ini, fulan pakar dalam ilmu ini. Tidak kita menjumpai segala macam bidang ilmu ada kepada seorang. Tak ada. Diagihkan. Disebabkan oleh kerana tak boleh seorang itu menguasai seluruh ilmu. Walihada Imam Syafi'i mengatakan akan luasnya ilmu itu, fakhud min kulli fannin ahsanah. Daripada banyaknya ilmu itu, ambil yang paling baik yang sesuai bagi kamu. Nak kuasai semua ilmu, maka tidak ada seorang pun yang mampu untuk menguasai keluasan ilmu tersebut. Walihada dalam hadis ini baginda Rasulullah SAW, Allah tidak mencabut ilmu yang sudah diturunkan, ilmu yang luas itu yang sudah diagihkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi ilmu itu akan hilang, akan lenyap dengan perginya para ulama. yakni ilmu itu di dalam dada para ulama, yakni bukan dicabut daripada dada ulama, tapi dengan perginya para ulama, dhahaba bima ma'ahu minal ilmi, maka ilmunya pun juga dibawa pergi bersama dengan usi alim tersebut ke dalam alam barzakhnya. Walihada Sayyidina Ali pernah berkatakan, inna hahuna la'uluman jamma, di dalam dada ini adalah banyak tersimpan ilmu. Siapa yang boleh untuk membawa ilmu yang ada di dalam dada aku ini? Walihada dikatakan dalam pepatah, al ilmu fis sudur la fis sutur. Ilmu itu di dada, bukan di dalam tulisan. Tulisan ini hanya untuk membantu memindahkan ilmu daripada yang dicatat kepada dada, yakni supaya dihafal dan juga diamalkan. Walihada pentingnya seseorang untuk menghafal kepada ilmu dan juga mengamalkan, bukan hanya sekedar mencatat kerana khawatir tergelincir kepada golongan yang dicela oleh Allah di dalam Al-Quranul Karim, seperti golongan ulama daripada kalangan Bani Israel yang diberikan perumpamaan oleh Allah Subhanahu wa taala, kamathalil himari yahmilu asfara, umpama keledai yang membawa tumpukan daripada kitab. Itu keledai bawa macam-macam kitab, dia tak tahu apa isi kitab itu. Fahimtum? Oleh kerana demikian perlunya ilmu itu berpindah daripada tulisan di dada, daripada hafazan kepada praktikal. Wahakadha akan nampak ilmu itu bermanfaat melalui amal perbuatan.
seseorang. Tanpa ada ilmu penghayatan dan juga praktikal, maka ilmu hanya sekedar teori sahaja. Walihada baginda Rasulullah bersabda, Allah tidak akan mencabut ilmu setelah diturunkan, akan tetapi ilmu itu akan hilang dengan perginya para ulama. Kalau ulama sudah meninggal, hatta idza lam yabqa illa ru'usan juhalan idza su'ilu aftau bighairi ilmin fadallu wa adallu. Kalau dah ulama tak ada, siapa yang ada tersisa? Ru'usan, ketua-ketua, juhalan, yang jahil. Idza su'ilu, kalau ditanya, aftau, dia terus keluar fatwa. Bighairi ilmin, tanpa dasar ilmu. Macam mana nak mengeluarkan fatwa dengan ilmu sementara dia tak punya ilmu? Faqidu syai' la yu'ti. Orang yang tak punya apa benda, apa nak dibagi kepada orang lain? Fadallu wa adallu. Dia sesat, kasih sesat kepada orang lain. Dan ini yang dikhawatirkan oleh Rasulullah. Inna akhwaf ma akhafu alaikum ummati minad dajjal al-munafiqu alimul lisan. Dalam riwayat yang lain, al-ulama ussu. Yang paling aku khawatirkan kepada kamu wahai umatku, yang lebih aku khawatir daripada fitnah dajjal adalah orang munafik yang pandai bercakap, ataupun orang ulama as-su', yakni yang menjual agama untuk mendapatkan dunia. Ini lebih berbahaya daripada fitnah ad-dajjal, karena ad-dajjal kita boleh kenal dengan sifat Rasulullah SAW. Dia adalah bermata satu dan sifatnya begini, tertulis di dahinya kafir. Tapi ulama usu, dia pakai baju, mungkin baju ulama, mungkin dia guna ayat Quranul Karim, mengguna hadis Nabi SAW. Orang tak tahu kalau dia menjual agamanya dengan keduniaan. Ini yang lebih dikhawatirkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbandingan kepada ad-dajjal. Katanya, yuqbadul ilmu, akan hilang ilmu tersebut, yaitu dengan meninggalnya para al-ulama. Bila mana Nabi menyentuh dalam hadis ini, ilmu akan dicabut, akan diambil, tapi bukan diambil langsung ilmu itu oleh Allah, akan tetapi dengan meninggalnya para ulama. Dengan kata lain, Nabi mengisyaratkan selagi ada ulama di tempat kamu, jangan diabaikan untuk kamu tidak belajar sebelum kamu kehilangan kepada ulama tersebut, sehingga tak ada orang yang nak jadi rujukan mendapatkan ilmu, sehingga orang akan menjadi jahil. Sehingga tidak menjumpai kecuali orang-orang yang jahil, yang ilmu itu diambil daripada orang yang jahil. Apa yang didapat daripada orang yang jahil kalau bukan kejahilan juga yang ramai di zaman kita sekarang ini. Perkara ini adalah berlaku sebagaimana telah disabdakan oleh Nabi SAW. Idan, Nabi memberitahukan ilmu itu dicabut, artinya adalah dengan perginya para ulama, ilmu itu akan dibawa oleh ulama tersebut, artinya akan hilang. Yang kedua adalah selagi ulama masih ada, sebelum ajal datang kepada mereka, kamu yang bukan ulama, kamu wahai manusia yang perlu ilmu, ambil peluang untuk mengambil ilmu daripada para ulama. Sebelum satu hari kamu perlu, kamu tak jumpa nak kembali kepada siapa, bekalilah diri kamu dengan mengambil ilmu daripada para ulama. Natijah kalau ilmu ini tidak ada, hasil kalau ilmu itu sudah terpendam bersama dengan para ulama, apa yang akan terjadi? Yadharul al-jahlu, akan zahir. Bila mana disebutkan zahir, dia akan ketara, nampak, jelas. Dia bukan hanya lahir, tapi zahir. Kalau lahir masih baru, tapi zahir nampak, yakni akan lebih mewarnai kepada zaman dengan kejahilan, dengan perginya para ulama. Dengan ketiadaan orang-orang yang berilmu, akan nampak kejahilan. Yadharul jahlu, kalau ilmu tidak ada, akan lahir, akan muncul merajalela kejahilan. Lalu apalagi akan muncul? Al-fitan, fitnah. Jahil akan mewarnai zaman, fitnah akan merajalela di satu zaman bila mana ilmu tidak ada. Bila mana para ulama sudah tidak ada, baru dua perkara ini akan merajalela di mana-mana. Bukankah di zaman kita sekarang pun kita nampak bagaimana keadaan kejahilan dan juga fitnah yang berlaku, puncanya daripada mana? Lenyapnya ilmu.
Apa sebab ilmu lenyap? Disebabkan oleh karena hilangnya para ulama dan juga kealpaan umat manusia untuk mengambil manfaat daripada mereka para ulama. Selagi masih diberi kehidupan oleh Allah, ramai manusia tidak mengambil iktibar, belajar kepada mereka para ulama. Kecenderungannya adalah banyak kepada hal keduniaan, maka berlakulah apa yang berlaku di zaman kita sekarang, kejahilan. Dan juga yang kedua adalah fitnah. Bukan hanya fitnah saja, sudahlah jahil. Tengok sebabnya saja ilmu tidak ada. Jahil akan mewarnai umat manusia, akan ramai orang-orang jahil, sehingga perkara-perkara yang simpel pun ramai daripada umat Islam yang tidak tahu. Perkara yang basic ramai daripada umat Islam yang tidak tahu. Berapa ramai daripada umat Islam yang tahu tahu secara detail tentang masalah yang berkaitan dengan masalah ibadah, bersuci ataupun hal ehwal pernikahan, masalah perceraian, yang kehidupan rumah tangga selalu bila mana berlaku perkara-perkara yang menguji kepada keluarga tersebut, mudahnya lelaki itu untuk melafazkan cerai berkali-kali, tapi pada akhirnya dia pun bersama lagi. Tidak menimbang kata-kata yang keluar itu adalah berkaitan dengan hukum hakam syarak yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa? Jahil. Sebab apa jahil? Tak belajar dengan para ulama. Walihada yadhhar al-jahlu. Kejahilan akan merajalela. Yang kedua, fitnah. Yang ketiga adalah wayakthur al-haraj atau al-harju. Akan banyak merebak al-harju. Apa itu al-harju wahai Rasulullah? Ini al-harju bahasa Habasyah, Ethiopia. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakadha biyadihi faharrafaha. Nabi memberikan isyarat arti al-harju dengan tangan. Memberikan isyarat jawaban yang disoal kepada Nabi dengan isyarat. Isyarat itu menggunakan tangan, yang gerakan tangan itu sudah familiar di kalangan orang Arab pada waktu itu, yang artinya adalah pembunuhan. Tidak mempunyai takwil selain daripada pembunuhan. Kalau sudah diisyaratkan seperti itu, maka orang akan faham itu adalah merupakan pembunuhan. Contohnya, kita di Malaysia, kalau orang nak bagi ucapan bagus, maka ya kan? Kalau orang dia sudah sebut macam ni di kalangan Malaysia ya, mungkin di tempat lain Allahu a'lam, mungkin begini maknanya lain. Tapi kalau di sini kita sebut macam ni, apa maknanya? The best. Atau ada makna yang lain kah? Kalau sudah bagi isyarat seperti ini, maknanya orang akan paham ini adalah bagus atau best. Nabi menggunakan isyarat yang difahami oleh masyarakat pada waktu itu, yang dimaksudkan adalah al-qatlu. Kenapa Nabi bagi isyarat? Nak sebut itu berat. Kalau boleh jangan berlaku, tapi itu yang akan berlaku juga. Sehingga Nabi menyentuh dengan isyarat. Yang isyarat itu difahami oleh para sahabat. Yang artinya adalah al-qatlu. Ini pembunuhan. Setelah fitnah, setelah jahil, puncanya adalah meninggalnya para ulama. Puncanya adalah bila mana ilmu tidak dicari, bila mana ilmu agama diabaikan. Secara khusus ilmu yang dimaksudkan di sini adalah ilmu yang berkaitan dengan agama, bukan ilmu yang lain. Disebabkan semua ilmu, tak kira ilmu apa saja, engineering, ekonomi, manajemen, apa saja, semuanya perlu kepada ilmu agama. Disebabkan ilmu agama ini yang akan membimbing kepada orang yang punya kepakaran dalam pelbagai ilmu, macam mana nak gunakan ilmu tersebut. Orang yang pakar dalam ilmu atom, kalau dia tak mempunyai latar belakang agama, rasa takut kepada Allah, akan digunakan bom atom itu untuk hancurkan negara orang.
Tapi kalau dia menggunakan ilmu yang ada dasar rasa takut kepada Allah, akan digunakan untuk membawa manfaat kepada orang, bukan untuk menghancurkan orang. Apa yang membezakan orang pakar atom yang satu dengan yang kedua? Rasa takut dan juga pengetahuan ma'rifatnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu yang membezakan. Idzan dalam hal ini ilmu dimaksudkan di sini adalah berkaitan dengan ilmu agama yang merupakan dasar kepada ilmu-ilmu yang lain. Ada beberapa riwayat yang bercerita berkenaan dengan masalah fitnah yang akan terjadi disebabkan oleh kerana meninggalnya para ulama atau lenyapnya ilmu. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna baina yaday sa'ati laharajan." Sebelum berlaku hari kiamat akan berlaku haraj. Apakah itu haraj wahai Rasulullah? Nabi menjawab, al-qatlu, pembunuhan. Qalu, inna naqtul an fil 'am al-wahid min al-musyrikin kadza wa kadza. Ya Rasulullah, kalau sebelum hari kiamat itu akan berlaku pembunuhan, kita pun sekarang dalam 1 tahun pun juga berlaku pembunuhan juga, kita pun memerangi kepada kaum musyrikin. Adakah bermakna pembunuhan yang terjadi di zaman sekarang ini, yakni zaman Rasulullah, dengan berperang melawan kaum musyrikin adalah merupakan waktu yang menghampirkan kita kepada hari kiamat? Kata baginda Rasulullah SAW mengatakan, laisa biqatlil musyrikin. Saya tak cakap tentang masalah pembunuhan itu membunuh kepada orang musyrik. Lah, bukan. Tapi pembunuhan antara kamu dengan kamu. Sehingga seorang membunuh kepada saudaranya, kepada jirannya, kepada anak, kepada bapak saudaranya. Yakni saling berbunuh sesama siapa? Umat Islam. Kita punya realiti sekarang peperangan yang ada. Siapa lawan siapa? Satu, Allahu Akbar. Sebelah sana, Allahu Akbar. Siapa yang sebetulnya menegakkan kalimat la ilaha illallah? Dua-dua sebut Allahu Akbar. Dua-dua pun terkadang salat. Lalu siapa yang dimaksud? Nah, dikatakan musyrik. Memang bukan musyrik. Idzan kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ditanya balik, "Ya Rasulullah," ini sahabat tak percaya. Bukan tak percaya, yakni takjub. Macam mana boleh saling berbunuh sesama umat Islam? Katanya, "Wa ma'na uquluna dzalika al-yawm?" Ya Rasulullah, ketika fitnah berlaku pembunuhan antara orang Islam dengan orang Islam nanti sebelum berlakunya hari kiamat, mereka sedar, mereka ada akal? Yakni maksudnya, adakah mereka tahu apa yang mereka buat? Adakah mereka tahu dalam ilmu agama apa hukum membunuh kepada orang Islam yang lain? Bukan maksudnya berakal di sini waras atau tidak waras. Kata baginda Rasulullah, la. Mereka tak guna akal. Tidak dikatakan mereka tidak berakal. Tidak dikatakan mereka itu gila. Tak, akalnya ada, tapi tak diberguna. Macam mana tidak diberguna? Tidak diisi dengan ilmu. Sehingga akalnya diisi dengan informasi yang lain. Apa kata baginda Rasulullah? Tunza'u ugul akthar dzalika zaman. Akal orang-orang waktu itu akan diambil oleh Allah, dicabut oleh Allah. Maknanya apa? Ramai ulama yang sudah meninggal dunia sehingga tersisa orang punya akal tapi tak berisi dengan ilmu. Ada akal waras tapi tak punya ilmu, sehingga tidak dapat membezakan yang mana hak, yang mana batil, yang mana ma'ruf, yang mana mungkar, yang mana jihad, yang mana ini pembunuhan sesama orang Islam. Apa yang menyebabkan mereka buta? Tak punya ilmu. Perumpamaannya adalah orang yang berjalan di waktu malam. Walihada kata baginda Rasulullah, Nabi bersabda, akan datang satu zaman nanti fitnah kalailil mudlim. Umpama malam yang menggelapkan. Sudahlah malam, menggelapkan lagi. Malam itu sudah gelap kan? Tapi Nabi kata menggelapkan. Sebab apa? Gelapnya fitnah sehingga orang tidak dapat membezakan yang mana betul, yang mana salah, sehingga kegelapan semakin gelap, orang tak tahu apa nak buat. Sehingga dalam beberapa hadis yang lain Nabi lebih detail, orang yang bunuh orang lain dia tak tahu apa pasal dia bunuh. Letak saja bom dibagi tahu, ini kalau letak meletupkan sini kita masuk syurga nanti. Bagi tahu macam tu dia tak belajar.
Entah daripada mana dia dapat itu informasi itu, dia pergi letakkan Sebab apa? Al-jahlu, jahil. Dan tidak ada orang yang boleh mengisi dengan ilmu yang benar, maka informasinya pun jadi salah. Kata baginda Rasulullah, tunza'u ugul akthar dzalika zaman, akan diambil akal orang yang ramai pada zaman itu. Artinya meninggalnya para ulama dan ada sisa orang-orang yang tidak mempunyai ilmu. Wa yakhluf lahu, dan akan menggantikan orang-orang yang diambil oleh Allah Subhanahu wa taala, yakni para ulama. Siapa? Haba'un minan nas. Haba itu orang-orang yang tak bernilai, yakni yang tak ada harganya. Siapa mereka? Orang yang tidak berilmu, bila mana melantik dirinya sebagai seorang berilmu mengeluarkan fatwa. Bukankah di zaman kita sekarang orang terbawa dengan informasi-informasi pergi berjihad, itu pergi ke mana negara yang nak mendirikan sebuah negara Islam, informasinya adalah ini jihad. Siapa yang kata jihad? Ulama mana yang kata jihad? Adakah ini ijma' ulama semua dunia mengatakan itu jihad? Ataupun segolongan saja yang tak berilmu mengatakan ini jihad? Orang pun terbawa juga. Bukankah dari Malaysia pun ada pergi juga? Bukankah daripada Indonesia pun pergi juga? Apa tujuan mereka datang? Nak berjihad. Tujuannya adalah baik, tapi karena menerima informasi daripada orang yang tidak betul, fadallu wa adallu. Yang memberikan fatwa sesat, yang kena fatwa sesat juga. Fahimtum? Bukankah ini yang berlaku di zaman kita sekarang? Al-haraj. Berapa orang yang mati setiap hari di negara-negara Islam yang berlaku pergolakan sekarang? Disebabkan oleh karena tidak merujuk kepada para ulama. Ini yang Nabi bagi tahu. Wa yakhluf haba'un minan nas la ugula lahum, akan menggantikan orang yang berilmu ulama tadi, golongan orang yang tidak bernilai di sisi Allah, yang tak punya akal. Artinya apa? Tak punya ilmu. Tapi pakaiannya pakaian berilmu, pakai serban mungkin pakai baju nampak pakaian ulama mungkin. Tapi tong kosong nyaring bunyinya. Tahu itu pepatah? Tak ada apanya, tapi ramai orang yang dia karena nyaringnya bunyi tong itu, jadi mereka terbawa dengan fatwa tersebut. Ini hadis yang pertama. Hadis yang kedua, baginda mengatakan yang dimaksudkan al-haraj itu, yakni fitnah yang terjadi adalah pembunuhan dan juga dusta. Bukankah orang berdusta dengan agama sekarang? Bukankah untuk meraih satu matlamat tertentu, mempergunakan agama dengan berdusta pun kepada agama? Kita duk baik buat jujur-jujur tak sampai-sampai, baik kita dusta saja. Yang penting kita nak tegakkan kepada agama. Siapa kata menegakkan agama dengan berdusta? Adakah Allah Subhanahu wa taala sudah tidak lagi berupaya menyediakan wasilah yang benar untuk Islam ini adalah dipegang oleh seluruh umat manusia, sehingga umat Islam berpegang dengan cara yang tidak benar? Dengan dasar kita cuba buat yang benar tapi tak boleh berjaya juga. Dan dalam hal ini kata baginda Rasulullah, harju itu adalah al-qatl wal kadhib, pembunuhan dan juga dusta. Kata Sayyidina Abdullah mengatakan, idza fasha al-kadhib kathura al-haraj. Kalau dusta merajalela, maka fitnah dan pembunuhan akan merajalela. Kata baginda Rasulullah dalam hadis yang lain, takunu fitnatun, akan berlaku satu fitnah. Keadaannya, an-naim fiha khairun minal muttaji'. Bila mana fitnah itu terjadi, kata baginda Rasulullah, orang yang tidur lebih baik daripada orang yang berbaring. Orang kalau tidur dia pejam mata tak sedar, tapi orang berbaring dia buka mata, dia sedar. Yang tidur lagi lebih baik daripada yang berbaring. Yang kedua, wal muttaji'u fiha khairum minal qa'id. Yang baring keadaannya lebih baik daripada yang duduk. Wal qa'idu fiha khairum minal qa'im. Yang duduk lebih baik daripada yang berdiri. Wal qa'imu fiha khairum minal mashi.
yang berdiri lebih baik daripada yang berjalan. Yang berjalan lebih baik daripada yang berlari. Yang yang menunggangi berjalan lebih baik daripada yang mempercepat transport kendaraannya. Diberikan perumpamaan oleh Nabi agar supaya seseorang itu mengelakkan diri daripada fitnah yang menyentuh kepada agama di akhir zaman, yang itu adalah merupakan waktu yang menghampirkan seseorang kepada hari kiamat, agar supaya mengelakkan diri daripada penglibatan fitnah, sehingga lebih baik kamu tidur. Kalau kamu tak boleh tidur, berbaring. Kalau kamu tak boleh berbaring pun duduk. Kalau kamu tak boleh duduk, maka hendaklah kamu berdiri. Tapi jangan terus mengambil langkah terus nak join, terlibat dalam fitnah tersebut. Berapa kali bergambarkan oleh baginda Rasulullah, tidur, baring, duduk, berdiri, berjalan dan berlari. Tujuannya apa? Jangan mudah tergelincir, terlibat dalam fitnah. Ini fitnah bukan fitnah keduniaan. Fitnah menyentuh kepada agama yang dipergunakan oleh golongan-golongan yang tidak bertanggung jawab. Lalu kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qatlaha kulluha finnar. Yang terbunuh dalam fitnah itu, yang terlibat dalam fitnah itu, semuanya di neraka. Qatlaha finnar. Sebab apa? Melibatkan diri. Nabi suruh jangan terlibat, dia terlibat sendiri. Walaupun syiarnya adalah untuk memperjuangkan agama, bila mana tidak berlandaskan dengan landasan yang digariskan oleh para ulama, yang memberikan pewaris kepada para anbiya, yang memahami maksud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qatlaha finnar. Yang terbunuh dalam fitnah itu di neraka, kata baginda Rasulullah. Lalu kata baginda Rasulullah, ditanya kepada Rasulullah, mata ayyamul haraj, bila perlakuan pembunuhan itu akan terjadi wahai Rasulullah, yakni fitnah itu. Kata baginda Rasulullah, hina la ya'manur rajulu jalisahu, ketika seseorang tidak merasa lagi aman dengan orang yang duduk di sebelahnya, yakni sudah tidak ada merasa aman dengan sesiapapun juga, dah tak percaya kepada sesiapapun juga. Lalu mereka berkata, ya Rasulullah, fabima ta'murni? Ya Rasulullah, kalau aku dapat fitnah itu terjadi dan aku hidup zaman itu, apa kamu perintahkan aku untuk buat? Apa nak buat kalau fitnah itu terjadi? Kata baginda Rasulullah, ukfuf nafsaka wa yadak. Ukfuf nafsaka, tahan diri kamu, jangan terlibat, jangan keluar. Kemudian wayadak, dan tangan kamu juga. Diri kamu jangan keluar, tangan kamu pun jangan terlibat. Apa maksud tangan jangan terlibat? Jangan pegang pedang, jangan pegang senjata, jangan menggunakan alat tajam untuk terlibat dalam fitnah itu. Apa agaknya kalau dipaksa? Subhanallah, ini yang Nabi beritahukan skrip yang terjadi di kita punya zaman sekarang. Apa kata perawi hadis mengatakan, kata baginda Rasulullah, wadkhul darak, cegah diri kamu untuk tidak terlibat, cegah tangan kamu untuk tidak memegang senjata, lepas tu masuk kamu ke dalam rumah, sembunyi di rumah kamu. Nak dikatakan penakut silahkan, nak dikatakan pengecut silahkan. Nasihat Rasulullah sebaik-baik nasihat yang datang daripada beliau. Siapa yang boleh menandingi nasihat Rasulullah? Orang suruh keluar terlibat, Nabi suruh masuk dalam. Nak ikut siapa? Kalau bukan ikut sebaik-baik penasihat kepada umatnya. Wadkhul darak, kata baginda Rasulullah, masuk kamu ke dalam rumah kamu. Qal, perawi bertanya, ya Rasulullah, kalau orang itu yang terlibat dalam fitnah masuk rumah aku juga, macam mana? yakni paksa aku untuk join. Kata baginda Rasulullah, "Khul baitak," masuk dalam bilik kamu. Tak suruh lawan Nabi SAW, masuk dalam bilik kamu. Orang itu tanya balik, "Wa in dakhala baiti," kalau dia pun masuk dalam bilik aku, apa kata baginda Rasulullah? "Fadkhul masjidak," masuk ke masjid kamu. Untuk apa masuk ke masjid? "Thumma isna' hakadha," lalu buatlah kamu di masjid macam ni. Macam mana macam ni? Kata baginda Rasulullah, "Qabada yaminahu adal ku."
meletakkan tangan kanannya pada pergelangan tangan kiri macam ini. Untuk apa? Mengatakan Rabbi Allah, Rabbi Allah, Tuhan saya Allah, Tuhan saya Allah, Tuhan saya Allah, hatta tuktal ala dhalik, sehingga kamu dibunuh dalam keadaan kamu berucap Tuhan aku Allah. Mungkin pedang ada disimpan di rumah, mungkin pistol ada di rumah, Nabi tak suruh lawan. Kalaupun mesti nyawa harganya, serahkan itu nyawa, tapi tidak terlibat dalam fitnah. Karena terlibat dalam fitnah, qatlaha finnar, yang terlibat dalam fitnah, yang akan mati dalam fitnah itu di neraka. Lebih baik kamu dibunuh karena kamu dizalimi, kamu masuk syurga, daripada kamu terlibat dalam fitnah, kamu akan masuk dalam neraka. Siapa yang bagi nasihat kepada kita tentang hal ini kalau bukan sebaik-baik penasihat Rasulullah SAW? Dalam riwayat yang lain, Nabi SAW mengatakan kalau fitnah itu berlaku, kamu masuk dalam rumah, patahkan pedang kamu. Kenapa disuruh patahkan? Kalau tak dipatahkan mungkin terpanggil dalam keadaan tak kuat, atau orang datang nak berbuat zalim, dia ambil pedang dan akan terlibat juga dalam keadaan terpaksa akan terlibat. Kata Nabi, patahkan pedang kamu. Tak cukup pedang disuruh patahkan, kalau kamu punya panah dan busurnya, patahkan sekali itu busur. Supaya apa? Supaya kamu tak terpanggil untuk nak menggunakan senjata, untuk terlibat dalam fitnah. Ya Rasulullah, kalau mereka masuk ke tempat aku dan aku diancam oleh orang itu, apa kata Nabi? Kun ka khair ibnai Adam. Jadilah kamu macam anak Adam yang baik. Anak Adam yang dikisahkan oleh Allah dalam Al-Quran yang berlaku pembunuhan, siapa? Habil dan Qabil. Siapakah yang baik daripada dua anak Adam itu? Habil. Apa kata Habil? Waktu Qabil mengancam untuk membunuh, sebagai permisalan yang ingin diberikan oleh Rasulullah kepada umatnya, kalau kamu diperangkap, kalau kamu dikejar, kalau kamu dipaksa untuk terlibat dalam fitnah, diancam untuk dibunuh, jadilah macam anak Adam yang diancam untuk dibunuh. Apa yang berlaku kepada dua anak Adam? Qabil mengatakan kepada Habil, la aqtulannak, aku akan bunuh engkau. Habil menjawab, la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulak inni akhafullah. Kalau engkau hulurkan tanganmu kepada aku untuk membunuh kepada aku tak akan hulurkan tanganku untuk bunuh kepada engkau, saya takut kepada Allah. Ini anak Adam yang baik, yang umat di akhir zaman, bila mana berlaku fitnah yang mengancam sampai keadaan dipaksa untuk terlibat dalam fitnah tersebut, jadilah seperti anak Adam. Apa yang berlaku kepada anak Adam itu? Dibunuh atau tidak dibunuh? Dibunuh. Dia lawan atau tak lawan? Dia tak lawan. Ini nasihat Nabi Muhammad SAW. Fahim dong? Bukankah di zaman kita sekarang fitnah itu berlaku di mana-mana? Di zaman kita fitnahnya adalah canggih. Yang terlibat bukan hanya di negeri yang sedang berlaku fitnah. Nabi mengatakan yang baring, yang tidur lebih baik daripada yang baring. Yang baring lebih baik daripada yang duduk. Sekarang, apakah yang digunakan untuk merekrut, menarik orang untuk datang pergi ke sana? Internet. Pergi duk tengok dulu. Iklan. Disebarkan iklan. Siapa nak masuk syurga? Orang pun pelik juga daftar. Fahim tum? Apa sebab? Al-jahlu. Dengan jahil berlaku fitnah, dengan fitnah berlaku pembunuhan. Idzan fasyahid daripada hadis ini adalah Nabi SAW memberikan isyarat dengan tangannya tentang jawaban yang ditanya kepada Rasulullah. Apakah itu al-harju ya Rasulullah? Nabi jawab dengan isyarat.
Artinya bahasa isyarat itu juga adalah bahasa yang boleh diguna pakai. Bukankah kalau ketika tengok berita tu ada yang apa namanya macam tu, ya kan? Bahasa isyarat juga dalam perkahwinan pun sah akan hukum akad ijab dan qabul daripada orang yang menggunakan bahasa isyarat kalau tak boleh untuk bercakap. Walihada bahasa isyarat adalah diguna pakai di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Hadis yang kedua diriwayatkan daripada Asma binti Abi Bakar. Asma binti Abi Bakar, putri Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu ardah, saudara kepada Siti Aisyah yang menikah dengan Sayyidina Abdullah ibn Zubair, menikah dengan Sayyidina Zubair ibn al-Awwam. Zubair ibn al-Awwam sepupu Rasulullah daripada sebelah maknya. Mak Zubair saudara dengan ayah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Safiyah ibu kepada Zubair. Ayah Nabi Abdullah saudara kepada Siti Safiyah. Zubair dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam sepupu. Zubair menikah dengan Asma binti Abi Bakar. Zubair menantu kepada Sayyidina Abu Bakar, Rasulullah pun menantu kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Isteri Sayyidina Abu Bakar pun ada yang bernama Asma juga, Asma binti Umais, isteri kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Kata Asma binti Abi Bakar, Asma binti Abi Bakar adalah seorang wanita yang digelari dengan Dhatu an-Nitaqain. Dhatu an-Nitaqain, yang mempunyai dua nitaq. An-Nitaq itu macam kain yang diletakkan di pinggang perempuan agar supaya mengetatkan pakaiannya. Dahulu Asma binti Abi Bakar ketika menyediakan makanan untuk Rasulullah dan ayahnya berhijrah, diletakkan dalam kantong atau goni yang terbuka dan perlu untuk diikat. Dia tak ada benda alat untuk ikat, diambil dia punya kain itu dibelah menjadi dua. Satu dipakai, yang satu lagi diikatkan di mulut, goni yang sebagai bekal perjalanan Rasulullah dengan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq ketika berhijrah. Ini Asma binti Abi Bakar, wanita yang berjuang, yang menjadi sebab suksesnya hijrah Nabi Muhammad SAW. Ada beberapa orang yang terlibat dalam strategi perjalanan hijrah Rasulullah. Yang pertama adalah anak kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Yang kedua adalah anak perempuannya juga. Yang satu untuk menjadi spy, apa informasi yang berlaku di Mekah diinfokan kepada Rasulullah. Yang satu lagi perempuan Asma binti Abi Bakar yang menjadi penghantar bekal kepada Rasulullah ketika berada di dalam gua menghantarkan makanan. Asma binti Abi Bakar. Asma mempunyai anak bernama Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam. Seorang yang dikenal dengan kejujurannya dan kesalehannya, Abdullah ibn Zubair. Asma usianya panjang. Waktu berlaku fitnah di Mekah dan Abdullah ibn Zubair sebagai orang yang memegang kuasa di Mekah pada waktu itu, Asma yang sudah usianya lanjut ketika dalam keadaan sakit, Abdullah ibn Zubair mengatakan kepada ibunya agar supaya bersabar dengan dugaan ini dan ridha dengan ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Kata ibunya mengatakan, "Wahai anakku, adakah kamu berkata kepada aku seperti ini? Kamu mengharapkan aku cepat mati?" Kata anaknya mengatakan, "Tidak wahai ibu." Ibunya mengatakan, "Wahai anakku, aku tidak akan mati dulu sebelum aku tengok apa yang berlaku kepada engkau daripada fitnah yang berlaku saat ini. Adakah engkau termasuk orang yang pengecut atau engkau termasuk orang yang mempertahankan kebenaran?" Waktu itu berlaku fitnah kepada kepemimpinan Bani Umayyah yang akan menyerbu kota Mekah, yang pada waktu itu kota Mekah adalah dipegang oleh Abdullah ibn Zubair. Maka kota Mekah yang pada waktu berlaku fitnah sehingga Ka'bah pun terkena serangan dan peluru yang meruntuhkan beberapa bangunan Ka'bah. Dibangun balik oleh Abdullah bin Zubair Ka'bah itu seperti sedia kala sebelum zaman Quraisy. Falhasil cerita panjang lebar.
Sampai pada akhirnya Abdullah ibn Zubair yang ditangkap dan juga diletakkan ataupun disalib macam ni. Kemudian seorang yang datang kepada ibunya Asma, ketika melihat Abdullah bin Zubair dalam keadaan demikian, maka Asma dengan teguh dan juga dengan tabah bergembira disebabkan anaknya mempertahankan dalam kebenaran dan tidak lari daripada kebenaran. Abdullah bin Zubair meninggal dulu, tak lama barulah Asma binti Abi Bakar meninggal dunia setelah apa yang diinginkan oleh si ibu daripada ketegaran, ketabahan anaknya dinampak oleh ibunya sendiri. Ibunya macam tu, anaknya mesti hebat. Al-ummu madrasatun, ibu itu adalah sekolah yang kalau ibu itu sempurna baik maka akan menyediakan anak-anak yang juga baik. Kata Asma, saya datang kepada Aisyah dan Aisyah waktu itu sedang salat. Maka saya bertanya kepada Aisyah, kenapa manusia ini yang dilakukan oleh mereka? Fa asyarat, Aisyah memberikan isyarat ke langit. Memberikan isyarat ke langit. Maka Asma melihat ramai orang sedang salat. Siti Aisyah lalu mengatakan subhanallah. Asma mengatakan ini adalah salah satu tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Yakni waktu itu berlaku gerhana matahari. Sehingga orang salat di waktu bukan salat, maka Asma terperanjat. Ada apa orang ini salat sementara belum masuk waktu salat? Melihat Siti Aisyah pun juga sedang salat, kemungkinan besarnya Siti Aisyah juga salat bermakmumkan bersama dengan Rasulullah yang sedang salat di sebelah di masjid Nabi SAW. Siti Aisyah sedang salat. Asma waktu itu tanya, apa jadi? Kata Siti Aisyah mengatakan dengan isyarat menunjuk ke langit. Yakni berlaku gerhana. Maka kata Siti Aisyah mengatakan subhanallah. Asma mengatakan satu keajaiban berlaku, yakni ayat Allah berlaku gerhana. Kan dalam hadis Nabi SAW Nabi bersabda gerhana itu bahagian daripada tanda-tanda keajaiban ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Maka Siti Aisyah pun menganggukkan kepalanya 2 kali memberikan isyarat. Idan, sebelum saya sempurnakan ada beberapa perkara yang perlu untuk difahami di sini. Siti Asma bercakap dengan orang salat. Dan Siti Aisyah pun menjawab. Bolehkah orang salat bercakap kepada orang lain? Tentunya kalau bercakap dengan lisan, maka tentunya akan membatalkan salat. Tapi kenapa Siti Aisyah memberikan isyarat kepada Asma? Baik itu dengan tangannya ataupun dengan kepalanya ketika mengangguk macam ni. yakni satu tanda kebesaran Allah berlaku mengangguk. Faham dong? Ada beberapa perkara yang perlu untuk difahami dan disedari. Yang pertama adalah berbicara di dalam salat kalau dengan mulut, maka ini adalah akan menyebabkan batalnya salat, karena perkara membatalkan salat bercakap dengan orang lain. Adapun berbicara kepada orang lain dengan isyarat, dilihat daripada kondisi dan keadaannya. Walaupun bila mana tidak terlalu mendesak untuk menjawab soalan, bagi orang yang salat untuk menjawab kepada orang yang tidak salat, untuk tidak perlu memberikan jawaban bila mana soalannya tidak terlalu penting. Kamu sudah makan belum? Janganlah macam tu. Sebab soalannya tak ada makna. Tapi Asma bertanya kepada Siti Aisyah dan Siti Aisyah memberikan jawaban walaupun dengan isyarat, disebabkan oleh kerana saat itu memang diperlukan dengan jawaban segera supaya sebelum mereka selesai salat, Siti Asma boleh join salat. Yang kalau tunggu salat selesai, mungkin matahari sudah tidak lagi berlaku gerhana, maka tidak ada lagi salat setelah mataharinya sudah nampak. Dengan begitu akan terlepas fadilah salat gerhana bagi Asma binti Abi Bakar. Maka dalam hal ini Siti Aisyah menjawab walaupun dengan isyarat,
yang tidak membatalkan kepada salat, demi agar supaya Siti Asma merespon kepada jawaban Siti Aisyah dengan mengambil tindakan yang sewajarnya untuk join di dalam salat gerhana. Yang kedua, Siti Aisyah mengatakan subhanallah, yakni ingin memberitahukan kepada Siti Asma berlaku satu ayat kebesaran Allah, yaitu gerhana, menyebutkan subhanallah. Selalunya kalau kita nampak perkara yang menakjubkan, kita kata subhanallah, yakni perkara yang menakjubkan. Ini perkara yang menakjubkan sebab berlaku gerhana. Siti Aisyah mengatakan subhanallah, zikir bila mana dibaca di dalam salat maka tidak membatalkan kepada salat. Subhanallah ke, alhamdulillah ke, Allahu akbar ke, tidak membatalkan salat. Hanya bila mana zikir itu berlaku ketika seorang membaca Al-Fatihah dan terputus bacaan itu dengan zikir, salatnya tidak batal, tapi Fatihahnya batal, dia kena ulang balik. Seperti orang bersin, hajim, alhamdulillah, salatnya tak batal, tapi Fatihahnya batal. Pasal apa? Pasal dia mendatangkan zikir yang bukan dituntut di dalam salat, tapi salatnya tak batal. Dia kena ulang balik Fatihah itu daripada awal. Faham dong? Macam orang di zaman Rasulullah SAW ada orang salat berjamaah, lepas badui. Kemudian satu orang dia bersin, hajim, alhamdulillah. Kata badui itu mengatakan, yarhamukallah. Maka as-sahabah pun tengok kepada badui itu lain macam, dengan pandangan yang lain lah. Pasal dia bercakap, kata, kamu tengok aku pasal apa? As-sahabah pun pukul dia punya paha masing-masing lah, memberikan isyarat, janganlah bercakap dalam salat. Sampai selesai salat, kata badui yang itu meriwayatkan, wallahi ma'annafani Rasulullah, gal demi Allah Nabi tak marahkan aku. Sahabat dalam salat marah kepada dia. Itu pun bagi isyarat tadi kan, dengan matanya itu tadi, dengan melotot para sahabat, sehingga badui itu merasa heran kepada mata para sahabat yang melotot kepadanya. Kamu tengok aku lain macam pasal apa? Itu pun isyarat juga yang berlaku kepada as-sahabat supaya badui itu diam, tidak bercakap. Maka Nabi SAW selesai salat tanya, siapa tadi bercakap? Kata badui, ana ya Rasulullah. Kata badui itu, aku tak dimarah oleh Nabi, hanya dibagi tahu, wahai saudara Arab, ini salat hanya boleh dengan bacaan Al-Quran, dan juga zikir di dalam as-salat. Yani tak boleh untuk selain daripada bacaan Al-Quran dan juga zikrullah. Falhasil Siti Aisyah ketika menyebut subhanallah ingin memberikan isyarat kalau berlaku gerhana dan zikir itu tidak membatalkan kepada as-salah, hanya tidak disebut ketika sedang membaca Al-Fatihah, karena syarat membaca Al-Fatihah itu adalah tartib di dalam bacaannya, dan tak boleh ada zikir di celah-celah atau di tengah-tengah ayat surat Al-Fatihah. Ini masalah yang lalu Asma ketika itu adalah merasa macam satu keajaiban yang terjadi. Dia pun dalam keadaan takut, lalu dibasahi kepalanya oleh Asma. Lalu Asma binti Abi Bakar terus join bersama dengan Rasulullah SAW atau salat gerhana pada waktu itu, dan mendengar sabda Rasulullah SAW yang beliau bersabda bahwasanya segala perkara yang terjadi sudah diperlihatkan oleh Allah kepada aku, termasuk neraka dan juga syurga, aku boleh nampak. Lalu Nabi bercerita tentang fitnah kubur dan fitnah Dajjal, dan juga yang dimaksudkan fitnah kubur adalah soalan mungkar dan nakir kepada orang yang berada di alam barzakh, yang ditanya oleh mungkar dan nakir, apa yang kamu tahu tentang orang ini, yakni Rasulullah SAW. Orang beriman dia akan jawab itu adalah Muhammad Rasulullah 3 kali. Walihada orang kalau talqin diulang 3 kali kan, karena dalam hadis ini dikatakan soalan itu pun juga akan dilafadzkan sebanyak 3 kali. Wallahu ta'ala alam. Saya tidak bahaskan panjang lebar berkenaan dengan fitnah kubur, karena tajuk hadis bab ini adalah berkenaan dengan menjawab soalan atau fatwa menggunakan isyarat. 2 hadis insyaallah kelas akan datang kita sambung balik.